Urian itu hata amwaka maname kainana dok pinaribot dot sudi na huwa holangi hame jong dohame dison parhalado ne uriata pasahat tabi tuhamu di bakasar las roha. Selamat hari Natal madihamu saluhutna. Marhite-hite guari de bata ama dot guari anak na Tuhan Yesus Kristus dot guari tondi parbadia na tumo palangit dot tanoon. Amin. Yeah.
Sang Ama Sang Aponna Dia mana di surgoi Dame mahadame ona di joma harumoani Gloria, gloria.
Damini batana sumurung sian salut na roha. Ima mengaramoti akati-ati dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita. Masih selamat Natal Nabi mahita jolo. Alabui hita marpungu di bagas joron itu hatta sedarion. Dok kamuma di siamut do tuhabirang selamat hari Natal. Do nadi duru nadi halaman di garis jauh nadi samping masih selamatan Natal mahamu di habirang do di siamun. Ikolas do rohata sedarion. So tu ngadong mula sian bakas joron di batasa darion. So marlas ni roha. Di pasu-pasu tuhata ma parsaurata sadarion obat minggu ma marat pen hita sonari ma naginwaranna Natal nahohom. Tapahohom ma roha pikirata ate-ateta lautu mangihuk katane de batang. Ahado barita nauli sadarion. Na di pasahat Tuhamu ruas nih HKBP Kebayoran Baru Sadarion. Nak kami pe atas nama distrik 87 Huria 50 Resort Sudia Kaparhubas ni distrik na adong di DKI Jakarta Rayaon pasahaton. Selamat Hari Natal ma Tuhamu salutna. Ujahama barita nauli hatani debata natar surat di Evangelium ni si Lukas bidusada mamuka sian ayat 26 saha rodi ayat 78 rak mahita mananghotsa buah-buah hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Salpu ono bulan disuruh debatama par disurgo Gabriel tu Nasaret imasada huta di luat Galilea manopot sada anak boru oroan ni sada bawa na margowar Joseph nasian poparan ni si Daud si Maria do gowarna. Laho mamasuki jabunainin nama tabi diho na niasian didongani Tuhani maho. Alai tersongkok do nasidau bege hatai ninna rohana do parsata biad dia doi ulaning. Jala didok suru-suruan ima tu nasida unak koma biar. Ali Maria ay dapotan asini roha doho di debata. Gabi-gabi am maho tubuan anak maho Yesus ma bahenommu gowarna. Balga may bana muse goarod do ibana anak ni nasuti bulih. Lehonon ni Tuhan debatado tu hibana habang sa ni si Daud amanay. Rajaan na do poparan ni si Jacob sa liling-liling na. Jaladang marhauzungan harazaon nai. Didok si Maria ma madok suru-suruani. Songod dia ma pangalahoni i aiso adong hutadda bawa. Jadi dia lusi suru-suruani manasida. Songgopan ni todi parbadia maho jala linggoman ni hagugu ni nasuti buli doho. Alani ina badia rodohonon tubuh natubui anak ni debata. Ia si Elisabeth si solhotmi nasaituai naung digowar nahol marhanguluan anak do paonop bulat manuaing aida ngadong naso tarpatupa debata. Gabi didok si Maria ma naposo ni Tuhani doau
Saya saut ma tuau songon nani dokmi dungi ditadikon suru-suruanima nasida ima sahatna. Nunga manak pigahali hita saya mernatal si songonon. Jala saya tabigido goar Gabriel suru-suruan. Jalaido nasai madok tuhita asarap pita soktong madok songonet demuna kurnakin gloria in excelsis Deo, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Somalna tadoki di liturgi ni parmingguota ganu minggu ima duksalpu tazalo baga-baga taringotu hasesani dosata. Margugo ma HKBP kebayar baru molo saya diedehon akaruas ni huria kaparkur gloria in excelsis Deo. Dia akan semakin pulih, dia akan semakin dikuatkan, dia akan semakin dimampukan untuk berbuat sesuatu yang lebih besar lagi, di mana Tuhan berkata tidak ada yang mustahil. Dangadong naso tarpatupa debata molo olo hita gabe anak dot buru ni huriana na burjo mangulahon lomo ni roha ni debata. Karena itu saya akan men-stressing Natal kita pada kebaktian 24 jam 4 tadi mulai. Ada 3 makna Natal yang terus menerus harus meminilisasi, harus menjadi bagian dari kehidupan kita. Apakah Natal yang sebenarnya lewat cerita narasi diperankan seorang tokoh perempuan, apalagi baru dopehita merpesta hari ibu tanggal 3 tanggal 22 Somalla di HKBP gabi di Somalhom Mei gabi par minggu par Natalon ni akan amargowar inama tanggal 22. Jala gumurang madisi rap pasaha bunga molo di hala Eropa. Dungi martopak manasida madok tuakan amargowar burua. Tuakan amargowar ibu. Ala di bagasan Turpuk Sadarion seorang ibu na diperankan Maria, dia menjadi wanita perempuan yang tulus melakukan kehendak Tuhan. Di pasahak debatado pasu-pasuna tuibana. Parsat tabia dia do nuaing nasonggop tuau ninna ibana. Adok tudu. Mulu tauka pitu ni roha pikirata teateta. Natal ima saut do tahini debata tu portibion. Dia ma tahini debata naik ke saut. Tema sentral ni HKBP selama bulan Desember horbal tual manak ni huriatai. Didok disi memasuki 1 Desember di paingot sudena margoar halak Kristen ruas ni HKBP manang di dia portibio madok Tuhan sedang melawat umatnya. Tuhan sedang manopot huriana. Ditopot debatado noaing huria HKBP kebayuran baru termasuk Tuhamuna Sadarion. Molo olo hamu majalo panopotion ni debata gabe saut ma tahi ni debata Tuhan. Jalaikon marlas niroha dohita Sadarion ala saut tahi ni debata tuhita. Gloria in excelsis Deo, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Dame ma ditanoon dia kajolma halomuani. Molo lomo rohani debata dia karuas ni huriana peo pamumai.
manangahan na sinita ni rohamuna, manang dia pe beban pergumulan muna sahat tutikyon, sahat do bason. Ingot tamuma, saut do tahi ni dewata di bagasan roha ati-ati muna. Dungina paduahon, Natal ima digohi dewata do, baga-bagana jajina dakya gabe so marbaga-baga debata molo jolma marbaga-baga dan mungkin boy 100% tiu pun hatani jolma alai molo baga-baga ni debata sian naruwi sahat tunuang nata haporsiai debata songoni natuari songoni sadarion songoni nanengro dakya marsik pasu-pasu ni debata molo sai tatiup baga-baga ni debata atong haroromuna sadarion namaniup baga-baga ni debata doham baga-baga ni debata madok dakamatean ujung ningulu niak kana porsea molo pe nuaing terjadi tsunami di Anyer. Oma berita sukacita sasitonga ikosi pasahato tuakana merduk-duk niroha. Dengan penuh penderitaan, pujahana parpudi nunga adong lobi sia 222 halak. Namoding alani ahado warin tsunamion. Adong maon di Tanjung Lesung, adong di Anyer. Jala adong may musay sahatu posisi ni tsunami itu pesisir ni Lampung. Jala di Roma nuaing berita di bumi persada ni Indonesia on sotung marlawak kamu manak tu dia merdongan laut. Hai tibu nuaing ahdo wari ombak. Mula-mula kamu marpesawat sia Jakarta latu Medan overload masudi pesawat nuaing. Unak pola buani hamu manangah artamu sahatu hitaan. Alai mulu hepengmu bui do buanomu. Ima baga-baga ni debata. Dungina patuduhan. Natal berarti digohi debatado, didongani debatado, nguluta siapare. Isema goaron, Yesus natubu na sorang di Betlehemi, molo Injil Matius, Evangelium Matius, madok dongata madebata goarna, imana margoaraha, Immanuel. Alani kolas rohata ibana hudok nakis satu ngadong nasomarlas ni roha mulak siap bagas joro ni debata sadarion. Aidongan ni debata mah hamu sadarion. Dungi didongani debata mah hamu digohi debata mah kapadan akajajina tuhamu. Alani do bain gabedang mabir kita. Ai barita ni suru-suruani madok tu si Maria songon ina songon ibu na polos na bijaksana na berwawasan ke depan ikut saud do tahi ni debata tuaka burua tuaka parupuan na saya mamikiri ditiup dipeok dipahusor-husor hatai di bagasar rohana. Molo pe namar hakabepeok kita gumudang akaparupuan namar minggu dak pelawai. Garija ni burua pe dak pelawai. Ala memang tangiang nya kaparupuan ibu rumah tanggai sebenarnya tangiang najonok itu dia. Tu surga tu banua gijang. Halani mulu martangiak kamu inang tujuh dunia debata persia dohamu ditangio debata do tangiangmu au hu yakin do tangiang inokku nama dubuhonau songoni do peno parmuna pasti do sudia ka peno parmunai madok ibu jagas nami do
nakpe macai gudak tiap hari rewel doh cereweti alai tusido di pasah pasu-pasuna ido pos ni roha apalagi molo di bagasa turbuk sadarion molo di gereja Katolik saya kasih sobaudo namar koaraise Maria ala dihilala nasida siani putuha si ubeon ni si Maria udah seorang iman namar koar juru selamat alai molohita Protestan dang apala jolmanai naik korumikot alai manang ICP olo dipakai de bata pamatanga rohana pikiranna do ate-atena saud do baga-baga ni de bata tu ibana sayolo mahamu pakeo ni de bata tu dia pakeo ni de bata hamu pakeo ni de bata hamu sude ruas ni HKBP jalan ahado garion ke Bayura Baruon borhat mahamu mamarita honaha dame na sumurung nasihat Tuhan taingok ma tema sentral PGI Persekutuan Gereja-Gereja Indonesia asa sudi akka masyarakat Kristen Indonesia dohot Katolik bekerja sama madok bahwa kekristenan ini harus semua warga Kristen itu memiliki hikmat yang bersumber dari Tuhan Yesus Kristus. Kenapa hikmat ini sangat penting disuarakan oleh gereja-gereja yang ada di Indonesia ini, termasuk kepada kita malam ini. Unang pakai hamu hikmat na bersumber sia dirimu sendiri. Di tengah-tengah ni hamajuo sinuaing terus dah berkembang dan berubah-ubah. Zaman nata kuba sinuaing terus dah berubah. Dan kaya marnasoiba termasuk simbolisipe. Dak kaya soiba na mempengaruhi sudia ka zolma di Portibion asa gabe tu hicat na perbinotoani asa gabe boy samak de bata di bagasa roha pikiranna do ate-atena gabe ujunga tubuh ma lam tabba taon tabba akka abad ni sudi perdalanan ngului imana margoar gijang ni roha ala huria Korintus ala ido ojahan ni tema nasional PGI sada Korintus sada ayat 30a mulanai nama nangiho katani debatado huria Korintus jalabur judo nasida manangiho katani debata alai dung di laun-laun niari lam pistar majol maun lam filosofi berfilosofi mamalo jol maun lam tiboma rohani jolma do dirina lupa manasida gabe gijang marohana di horhon gijang ni roha do di huria Korintus hati hai ima sekat-sekat ima namar koar tembok-tembok pemisah molo lam tibo gijang ni roha lam tibo do nang sekat-sekat songo kita namar HKBP-on sotuk tapatibo gijang ni roha tai ikol lam patu toruod doaha diri niba lam pinatu toru diriniba lam marsahala maiba lam torok mahalak manangihok kita di barita naudi barita kanading ganing dangadong gunana gicang rohatta dangadong gunana saya patibo diri justru Gloria in excelsis Deo debata nata haprosiai ro tu tonga-tonga ni Portibion sian hati budi bana gabe ro manopo tita jol makana marhahurangan asabui hita saor asabui hita sada do debata
Alanido bain gabe halak Kristen namar Natal gabe terpasu-pasu ngoluna dangadong bebir di bana aidak kamatia kape ujung ningolu niaka nahu haporsiai hape. Halanido Natal manggorahu kita, mengajak kita supaya jangan terlalu banyak memikirkan persoalan-persoalan masa lalu. Molo saita tiup tapeo bosope aka masalah masa lalu buanotta sonari buban na bora doi dungi dohonotta ma ia dosaku nasataonon Muhammad hita manean akka hahurangan nasataonon molo halak Kristen nasutui bana. Setiap saat kita harus mau memaafkan orang lain. Molo ulu hamu memaafkan orang lain, panjang umur, sehat-sehat mahamu. Molo tua keburua, tabama bagak-bagakmu. Alai molo seulu hamu manesa kahahurangan ya kadongamu, roa-roa mahamu. Alai tuani ma bagak-bagak ruas ni huriah HKBP. Kebayoran baruan. Amin.